amasoti abantu mbale nte tobugeriye turere abantu mbale bakwerenga nese batali goisana umuntu akubeke ikoroto namba 12 ikoroto kiyakire namba 4 ke kwa bugeriye turere maho tebi oh no abantu mbale okonyora umuntu obule mubwahe obongana abantu twakasine boisainire nde nyomba n'umwana gusabwa ntanyoro uyo umwana uyo umakonyora abana kidasa nibere abana mbora netugo ye family na bone CDs mete CCD korwera abana 24 bole momboyo aste bakurusindagira yani bona abana barekera ase yani minute umuntu abantu aba bakwerandurura ase batari ko ikadari obwata kapisi akasini kakabulemo katabe none yakaya wachenje tabi bakoranga ki family planning tata kwanyora abana babiri na ubako isana gose abora nyale kulinda taliyo nyone 19 ngakoko bagana ngomoko nonyene ekerero gose ikirageri asegete omwana ubangete rero jabo ngo poste asiko chike ICC goro bantu omunyanyange wese kwe batache stairs ya nyona abana tata omakoleto bosoku tata bosoku nande kwanyora abana banjukire babera abai bise ngenjo ndaya teri goisana mwabo kwanyora byasire kwe bachingende no mochere garia ujya ngabi stock ya mara bosa bono konyora gose omuntu tari kwenyara koros gose kugura gose n'engombe umuntu no bongo kabwate ese ngencharo cyo musanyo yabwate engombe yani ochakondi gose no bole magole engombe nali bararengane utali ogoliri no atali golioga abantu bale bwate tabiembe kwanyora gose ngaki yambe gyogolira kangombe ge fresh yani koru sigisirura wate abusamaro no wange busamaro muinda okaletira osoa gole nambo bere na kone kierere kiago kwa minyokanga na utete koleye ina ye fresh yani tuli gwa to bwati bese noro jerana abantu muna abachitabiye chibo bwati chimbe beke ekoroto gego goisana rando reso goika inki bono nkiye barando to baisa korandura okobako ko butoke urasa ukubosa ese nyenje yokotaka kwerenga no muntu unabona uchaye kwagacha state house otete kwerenga ni president ya Kenya ubutaliyo boliri aina makongo ke buto yaba wede ngita abantu by the way omuntu yani we unabona onche no chimnanjega eyange yane nkaina rachambiri nkagura 200 omakonyora umuntu gwa 4 che 10 atete kule yanga ya 200 mune ya igane ya 200 ke tobwati chibesa bono abanje ngore ya 200 korati gaye bona abantu muna mubwachita bibunechi tafadhali koraso okonyara tobasa kuyita bosa umeta abantu mayomba ko umuntu agutora stress arasa koruara bosa omoiko tiro mobe eskali ne chumbira amachani arasa komera na gatigati pakege tungo gyatere mu mubere bono umuntu basa koruara umuntu arasa koruara bosa ngoma plati presa ya mwende kumbe gakwete se kiondoko gosese ngenje yoko takwerengani abantu tafadhali na abasorora ikeso okonyara tabia iyo ebutoke toye bugere ketulari abantu bali betugo etulari ne kino babugire twakore